Rongnagar pathu aklam along Karbi ningkan kimi katalon pon. Lakha 20 Singhason constituency keparlo Rongnagar ahavar Rongnagar pathu aklam along Karbi ningkan kimi katalon pon. Labangso katalon pon along chepatirpi pon lake rong throksi rong asar atumsi chepatirpi pon. Patumi niphai 1 arni Rongnagar pathu aklam along Karbi ningkan kimi katalon pon along kechengsi ajaimek kapaman pon lake hambi kapathu, thongnokbe kekat kabadi kapathu lapen ason ason kapathu ajaimek dengpon. Volongkom Aji pen Sami Amren Phangchopi report, Kedo Live. Tono di. Dai, arju nangnelo dei. Itum pini Thangthang achiklo tarik 1, mane itum Karbi ningkan kimi, itum Rongnagar ahavar dak arong rong throksi do, laso mo pen itum dak ning isivet pen itum pini ladak arnisi chingrumsi nelitum dak katalon dun nelitum isiklo, pen kedap nelitum ladak kam angdeng ke lapu-anlo. Kedap adap prang nelitum dak nelitum kesa kesa atum dak chikimo pon dolo, chikimo pondet lapen hambi kepathu, laso dun nelitum, laso kepathu nelitum chengponlo. Laso dun pen seksai kepathu chengponlo, laso pen bakhili kap, laso dun thongnokbe kekap, laso dun non pathu bom, suri kedo, lahai doji, channel lahai pathu bom na. Nelitum total nelitum non pining kecheng lang tema. Lasi pining abang nelitum son sirkep ansi nelitum pathu pon kecheng pon di. Lasi, laso mo pen nelitum non jutang dalo pote nelitum rat amei nelitum dak doji. Lasi, la-ansi nelitum ke pining abang ke cheng chalang kecheng cheng lang. Pining pensi nelitum abang ke lason kechingdun abang ke nelitum ke pahem hem ke dolo. Tukan dak dobom sita non nelitum la rong throksi rong ya ke abang ke nelitum non pining lang pining pet pen nelitum hala hala nelitum hala kechingdun pen pining pen. Lasi mo aningkan prek pen nelitum lasonsi kipon bom pusi nelitum do kali la pining pi do non sa la teman kado. Pu nelitum rong sa. Ning subi mana tingong pen. Kabudi kepathe bom na. Pu nelitum development committee. Kepathe bom pen non. Rongor development committee. Kotoria na puni lo ka auto. Hajar lo. Sarma atum nang sinong ka point la mo longbom na. Atum ka sa do la tutong. Ini rong ti dalam. Kasi. Lansi ni. Untung. Kopini nangtum, neta Rongor Development Committee ko, ko bentar rap, kethe keding ko, nangtum aphan ka media person aphan, nangtum dak nangtum ri, nangtum aphan nangpajutang, contact kot, nangtum aphan contact kot kajor. Lasi pini ladak nelitum Rongor Development Committee ahin pen kechengsi, pining si, nelitum Karbi ningkan kimi, pini pensi, pining si pamuk kono, si mo, nelitum pangjong sami nelitum president kami ko, kami pun hani ko, terus ni. Pining abang ke kecheng lang, terus ni, lahai kapathu ason kami nelitum, itu Karbi, prang nelitum, itum akhila barim, itum pathu kadokave itum chengponlo, lasi moning non kevangji asengkan abang ke, ansose si nelitum pathe ponji pusi nelitum dak Rongor Development Committee lapen kadokave rat sar, nelitum sala kena kadokave chingvai chingsai lo. Si la-an helo.